Buenos días a todos. Mi nombre es María Pascual y les voy a presentar el siguiente trabajo titulado Material multimedia en español, valenciano e inglés para la clase práctica de auscultación cardíaca, que ha sido llevado a cabo en el Departamento de Fisiología de la Facultad de Medicina y Odontología de la Universidad de Valencia. La auscultación cardíaca es un procedimiento clínico de exploración física ampliamente utilizado en clínica, capaz de diagnosticar gran parte de las patologías cardiovasculares congénitas, siendo comúnmente utilizado en el paciente pediátrico. De ahí su importancia para que sea bien aprendido en los estudiantes del grado de medicina. En los últimos años, el uso de material multimedia se ha convertido en una práctica habitual en las aulas, ya que permite que los estudiantes mantengan y mejoren la atención en clase, así como una mayor comprensión de los conceptos adquiridos. Es por ello que la mejora de la calidad docente la podremos evaluar mediante las encuestas realizadas a los estudiantes. Uno de los objetivos de este material multimedia es, desde un punto de vista clínico, los estudiantes aprenden las partes de las que consta el estetoscopio vía auricular o fonendoscopio y el manejo del mismo. Además, aprenden a localizar los focos de auscultación valvular, ya que son las zonas de expresión preferente para cada ruido cardíaco. Como segundo objetivo, desde el punto de vista docente, permite optimizar el tiempo en clase, ya que proporciona una mayor comprensión de los conceptos que son explicados en clase teórica. En cuanto al tercer objetivo, relacionado con el aprendizaje llevado a cabo por el alumno, los conceptos, al ser explicados de una forma más didáctica mediante dibujos animados, te facilitan ese proceso de aprendizaje al estudiante y además le ayudan en la preparación de los exámenes de la asignatura, ya sean prácticos como teóricos. Este material mejora la actividad docente en los grupos de castellano, inglés y valenciano del grado de medicina, pero también puede ser utilizado en otros grados de ciencias de la salud. Este material multimedia, para llevarlo a cabo, se utilizó un fonendoscopio electrónico en lugar de uno convencional, ya que con el electrónico se podían grabar los ruidos cardíacos y su registro. En una primera parte se explican los ruidos cardíacos mediante dibujos animados, como vemos en la figura de la izquierda, y después se pasa a localizar los focos de auscultación, para lo cual nos ayudamos de un tórax en 3 dimensiones con unos ejes de coordenadas para que les sea más fácil al estudiante localizar cada uno de los focos de auscultación. Después se pasa a la auscultación en cada uno de los focos, reconociendo cada sonido cardíaco, para lo cual colocamos un fonocardiograma. Después se realizan una serie de maniobras, como por ejemplo la visualización del tercer ruido cardíaco, que no es audible, pero la posición colocado al estudiante, como vemos en la imagen, en decúbito lateral izquierdo con el brazo izquierdo levantado, favorece que se pueda visualizar en el fonocardiograma el tercer ruido. También se hacen otras maniobras para poder visualizar los dos componentes aórtico y pulmonar del segundo tono cardíaco, así como el desdoblamiento del segundo tono cardíaco, como se muestran en las imágenes. Si analizamos las visualizaciones realizadas en YouTube en cada vídeo, actualmente tenemos más de 4.100 visualizaciones en el vídeo de castellano, más de 300 en el de valenciano y más de 16.500 visualizaciones en el vídeo de inglés. Para analizar la utilidad de los vídeos en los estudiantes, llevamos a cabo una serie de preguntas realizadas mediante una encuesta.
podríamos concluir que con este material multimedia, como ha quedado reflejado en las encuestas y en los comentarios que han dejado los estudiantes en las encuestas, pues les ha gustado mucho y ha tenido mucha acogida en los 3 grupos de medicina. Además, es de gran utilidad en nuestro departamento porque no va a ser solo utilizado en el grado de medicina, sino también en otros grados de ciencias de la salud. Permite optimizar mejor el tiempo en clase, ya que facilita una mejor comprensión de los conceptos explicados en la clase teórica y práctica. Y, por tanto, puede ser una metodología utilizada tanto para la docencia presencial como para la no presencial. De esto queda reflejado porque se utilizó el año pasado debido a la pandemia y de ahí su gran utilidad. Y muchas gracias a todos por vuestra atención.